Posachedwapa tikupasirani msonkhano wa atolankhani umene chipani cha utm chapangisa masana omwe uno pamene a secretary general awo a chipani chimenechi a mayi Patricia Kaliati amangidwa ndipo msonkhano umenewu adaukonza pofuna kuziwisa anthu kuti chikuchitika ndi chani. Takhalani pompo muonere msonkhano umenewu ndipo mumve zimene chipani cha utm chafotokoza zokhuza kumangidwa kwa Masana ano ku mkumano wathu ndi atolankhani, tithokoze nyumba zonse zowulutsira mawu zimene mwafika. Mmene titachitire, tiyamba ndi mmene timayambira nthawi zonse. Pakhala pemphero, Honorable Banda atipempherera. Tikatero straight, Director of Youth, Honorable Kalua, Fredo Kis Kalua, atiwerengera statement. Tidzapereka mwayi kwa atolankhani kuti mufunse mafunso. Tikatero tidzamaliza. Nthawi ino ndilole kuti no ndikulandireni nonse Amalawi amene mukuonera ku press briefing imeneyi. Tifuna tikambe nkhani makamaka yokhudzana ndi Secretary General athu, Patricia Kaliati, amene tikunena pano ali mchitokosi cha polisi. Ndi Honorable Banda, tiyambireni ndi pemphero. Tipemphere. Atate Mulungu wathu wa chikondi chosatha, inu amene mudatikonda kuposa chinthu china chilichonse chimene inu mudalenga, tifuna kukuthokozani masana ano chifukwa cha zabwino zonse zimene mwatichitira. Mulungu wathu, tili pano pompano kupereka uthenga ku mtundu wa Malawi umene ukukhudza kumangidwa kwa mlembi wamkulu wa chipani chathu cha UTM. Mulungu wathu, tikupemphani mukhale nafe pompano, chifukwa munthu sangachite chinthu popanda inu. Mulungu wathu, dalitsani dziko lonse la Malawi, dalitsani mamembers onse a UTM kuchokera pa akuluakulu athu mpakana pa masupporters athu pansi konse kumene ali mdziko la Malawi. Tidalitseni ife tonse pompano, mdzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika, amen. Okay, thank you. Good afternoon. I'll go straight into the statement. Statement yathu ndi ya muchizungu, so I'll read it through. Immediate release of UTM Secretary General. The UTM party is deeply concerned and outraged by the unjust arrest of our Secretary General, who was detained yesterday morning at the Lingadzi Police. Evident that this is a political arrest aimed at silencing her and other members of the opposition. This is a gross violation of her rights and an abuse of power that seeks to intimidate those who stand for justice and democracy in this country. Since her arrest, we just learned that she's been charged. She's been taken to court, Area 3. However, she remains in custody. We strongly condemn these actions and demand her immediate release and unconditional release. Furthermore, we call upon the Malawi Police Service to respect the principles of multi-party democracy, which guarantees the freedoms of expression, association, and political participation. Intimidation and arbitrary arrests have no place in a democratic society like Malawi. Therefore, we urge all UTM supporters and all Malawians who stand for justice to remain calm. In solidarity, we invite our supporters to visit the Secretary General to offer her moral support. From time to time, we'll be updating you with regards to the meeting place, assembly place, where we'll be assembling to go and meet and see our Secretary General. We call upon all participants to remain peaceful and respectful as we continue to demand for her release. We also remind the authorities that any further attempts to intimidate or silence the opposition will be met with continued resistance from all freedom-loving Malawians. In this country, Democracy must prevail. I'll close with a quote from Chinua Achebe. It says, "No matter how great a man can be, a person can be, you can never be greater than your own society. You can never be greater than your own people." Malawi is for all. Osaopa, osatopa, osafoka. Thank you. Chifukwa chokuti inali mchingerezi, mwina mwachidule tingonenaponso mchichewa kunena kuti ifeyo ngati chipani ndikukhudzidwa kwambiri ndi kumangidwa kumene amangidwa a Secretary General athu, Patricia Kaliati, makamaka chifukwa cha mmene zachitikira. Monga tonse tikudziwa kuti anatengedwa dzulo, koma dzulo lonse anakhala osafunsidwa mafunso, osapatsidwa mlandu mpaka na kufika tsiku la lero. Ife tikuona ngati mchitidwe umenewu ndiwongofuna kukhazika chete zipani zotsutsa boma. Ukuku ndikuphwanya ufulu, ndipo nthawi zonse timakumbutsana kuti munthu aliyense amakhala ndi ufulu wake oti adzilandira chilungamo, makamaka pamene chilungamocho chikuyenera kuti chichitike. Ifeyo tikupempha ngati chipani kuti Madam Secretary General atuluke, chifukwa zikuoneka kuti mchitidwe wake wa zinthu, nkhani yayikulu ikukulapo ndi zinthu zokhudzana ndi ndale. Chifukwa cha mmene zachitikira dzulo ndi lero mmawawu, kuti ma supporters athu a UTM komanso zipani zina akumakhala ndi chidwi chofuna kukhala nawo kumalo kumene Secretary General ali, ndiye timafuna tipemphe kuti tiye tichite zimenezi mwabata, tichite zimenezi mwamtendere. Komanso tipemphe ma supporters kwina kulikonse kumene muli mdziko lino la Malawi, tiye tisunge bata. Bata ndi chokhacho chimene tili nacho ngati dziko, chimene chili chuma chachikulu. Ena onse amene angafune kuti apite akakhale nawo powalimbikitsa Secretary General, ifeyo ngati chipani tidzinena mwatsatanetsatane kumalo kumene ali. Tifunanso tikumbutse adindo kunena kuti mchitidwe umenewu ofuna kuphwanya maufulu a anthu, ifeyo ngati chipani sitingauvomereze. Tikumbukire kuti tonsefe tili ndi ufulu wathu. Amalawi ambirinso alipo amene nawonso amafuna kuti maufulu adzipatsidwa ulemu, makamaka mu dziko ngati la Malawi limene ndi dziko la zipani zambiri. Tithokoze mwapadera zipani zonse zimene zakhala nafe kuyambira dzulo kuti nawonso apereka support yayikulu. Chipani cha UDF, Vice President wa chipani cha UDF ndi mamembers awo anabwera kudzawaona Honorable Kaliati. Chipani cha DPP, Vice President wa Central Region anabwera ndi anthu azikuluakulu a chipani cha DPP, komanso chipani cha AFORD, a President a AFORD, Deputy President komanso mamembers awo, kuyambira dzulo takhalanso tili nawo limodzi. Pachimenechi tifuna tithokoze kwambiri. Ambuye akudalitseni. Tikhale tikufotokozerani pakakhalanso zina zofunikira. Zikomo. Nthawi ino ndingopereka mwayi kuti atolankhani akhozano kutifunsa mafunso. Ine ndine Western Gota kuchokera ku Zodiak. Ndimafuna ndidziwe kuti Mkatikati mwa kumangidwa kwa Honorable Kaliati munali chikonzero chionera kuti chipani cha UTM chikhala ndi msonkhano waukulu. Panabwera ma information angapo amene amaonesa kuti msonkhano uliko, kulibe. So timangofuna clarification kuti kodi kumangidwa kwa Honorable Kaliati mwina kukhudza msonkhano umenewu, kapena zonse zidikira kaye kuti muone kuti kodi kutuluka za mtundu wanji umenewu? Zikomo. Ndine Patrick Njawala, ndikuyimirira Mibawa Television. A Kalua, munanena mchingerezi kuti muli ndi chikhulupiriro ngati chipani kuti kumangidwa kwa Akaliati ndi nkhani zandale, kungofuna ti kwaopseza iwowo komanso mwina ena andale. Mukutanthauzanji mukatero? Andikupita chitsogolo, Anjawala, munanena kuti kuyambira dzulo Akaliati anali ku polisi, koma sana agonako ku polisi, koma sanaoneke kuti pakuoneka tsogolo lenileni. Mwina funso ndilonena kuti monga inu ngati chipani mukupanga chani kuonesesa kuti dongosolo limene limayenera kuchitika munthu akakhala kuti wamangidwa pakagwira kuti apite ku khoti zitheke? Zikomo kwambiri. Mwina ndingonjezera pa funso limene ndinafunsa. Pakhala pali masamba amchezo komanso pa zokambirana zosiyanasiyana za Malawi, pakhala pakuoneka kuti mchipani cha UTM muli kusagwirizana, muli magawo magawo. Timangofuna tingodziwa kuti kodi pakumangidwa kwa Kaliati mwina kugawikana kumeneku kuli ndi mbali? Helbert Katanda kuchokera ku Luntha TV. Pa nkhani yonena kuti kumangidwa kwa Akaliati muganizira kuti ndale, muganizira kuti ndalezo akuchita ndani? Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira kuti mafunso atha. Chabwino, ndiye tipange tiyankhe mafunso amene afunsidwa. Funso loyamba, Aguta from Zodiac afunsa kuti kodi panali msonkhano, ndiye ndikumangidwa kwa a Patricia Kaliati msonkhano zayenda bwanji? Tinene pano kuti msonkhanowu wachitika ndithu kummawaku, umene tinagawana. Ena anali kodikirira Secretary General, gulu lina lambiri linabwera kudzapanga msonkhano umenewu. Msonkhano wachitika. Poti zambiri zimene takambirana mmenemu ndi zamkachipinda komata, sitingathe kuchita share kuti kodi takambiranako chani, koma zambiri zimene takambirana ndi zokhudzana ndi chipani. Pafunsidwanso funso, Patrick Njawala anafunsa kunena kuti Akaluwa anakamba kuti this is a political, ife we believe kuti ndi political arrest. Nzoonadi, chifukwa chonena kuti masiku apitawa, msabata zapitazi, zikukambidwa mpaka lero kuti kuli mndandanda wa anthu azipani zotsutsa amene akhale akumangidwa. Ndiye akamangidwa anthu amenewa ndi mndandanda umenewo ndi mmene zatulukira nkhanizi, nzodziwikiratu kuti anthu amene akhala akuyankhulawo ndiye kuti akhala akudziwa kuti zikhala zikuchitika zimenezi. So si chachilendo tinamva kuti a Patricia Kaliati ali pa mndandanda wa anthu amene atamangidwe nthawi ina iliyonse. Ndiye nchifukwa chake ife tikuyankhula motero. Komanso funso limene anafunsa Guta kachiwiri kuti kodi ngati chipani ife tikupanga chani kuti ino tionetsetse kuti chilungamo chichitike? Ife ngati chipani chongonera kuti tikutsatira bwino kwambiri zimene zikuchitikazi. Honorable Kaliati ali ndi loya amene akuayimirira, ameneyo ndi amene akuthamangathamanga malingana ndi mmene amadziwira za malamulo kuti za malamulo zonse zitsatidwe. Ifeyo chathu chimene tikuchita ndikupereka moral support, kukhala nawo limodzi, komanso masupporters athu achipani akukhala nawo limodzi. Tikukhala limodzi kuti tialimbikitse, adziwe kuti sali wokha, komanso ife ngati chipani tili nawo limodzi. Panabweranso funso kuti muli kugawanikana mchipani cha UTM. Mafuna nene pano mobwerezabwereza kuti timanena kuchipani kulibe kugawanikana. Chipani cha UTM ndi chipani chimodzi, tonse tili limodzi. Sizingalephere pamene pali gulu la anthu pena umatha kusemphana maganizo, koma sizikutanthauza kuti ndiye kuti chipanimo ndi chogawanikana. Chipanichi ndi chimodzi. Tonsefe tikutsogozedwa ndi president wathu, Dr Michael Usi, and ngati chipani nthawi zina timatha kukhala ndi maganizo ena osiyana, koma sikuti ndiye kuti anthu ife ndiogawanikana. Funso lotsiriza, mwanena kuti ndi ndale. Kodi akuchita ndalezo muganiza kuti ndi ndani? Ifeyo tinene kunena kuti tikati zimenezi tikuona kuti ndi ndale, amene akuchita ndale nthawi zambiri amakhala boma limene likulamula, limene limakhala ndi mphamvu zogwiritsa ntchito ma state organs kuti no adzitha kupanga abuse nthawi zina malamulo kapena kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Zimene zitakhala tikuziona zimachitika and sichachilendo. Tikudziwa kuti zimenezozo zimachitika and sitingakhalenso kumafunsana mafunso kuti no kodi amene akupanga ndani. Tonse timadziwa kuti tikati izi zinthu za ndale, timakamba kuti tonse tikukamba nkhani ya boma limene likulamula. Ndiye it's unfortunate kuti zimene zizi zimachitika chotero, komano ngati dziko kapena ngati ya Malawi, mwina ndi nthawi tsopano yokuti zinthu ngati zimenezi mwina tikanazisiya kuti zikhale zinthu za mbiri yakale. Mwina ndayankha mafunso onse. Ndikuona kuti palibenso mkono wina. Mwayankha inde, koma makamboti msonkhano unachitika, mkumano umene ukukambidwa muti unachitika, kodi a president analetsa kuti msonkhano umene usachitikenso, analiko anabwera ausi? Ndikanadabwa Kathy akanapita usafusafusa. Zikomo kwambiri, Kathy. Msonkhano unachitika. Chimene chinachitika nchonena kuti dzulo akuluakulu achipani usiku anali ndi meeting yokambirana, chifukwa mmene anafotokoza kunena kuti msonkhano usachitike chifukwa cha zimene zachitikira Honorable Kaliati, tinachita consult ndi ISG kuti kodi mukuona bwanji, ndipo iwo ananena kuti no, msonkhano upitirire, a deputy anga ayimirire ngati mmene ndikanachitira ine. So tinakambirana usiku, akuluakulu nkugwirizanadi kuti tiyeni zikhale choncho. And meeting imene tinapanga tonse tinagwirizana kuti a deputy secretary general akhale nkhala pa mpando wa meeting iyo, kuti no zonse zimene timafuna tikambirane, chifukwa zinali mfundo zofunikira kwambiri kuti tikambirane, timange mfundo, tigwirizane. So zachitika ndithu. Communication kwina kulikonse kofunikira ikhale kupita, komano sinditha kupita kulongosola kuti takambirana chani, chifukwa chonena kuti zambiri zimene takambirana ndi zathu za mkati, ndiye kuti mwina sitingathe kuzitulutsa chifukwa chokuti za mkati zoti zigwire ntchito mkatimo muchipani mmene tikukonzekera nkhani za convention. Zikomo kwambiri. Tenga funso awiri omaliza. Patrick. Kuti ndiku a president ali mbawo mbali ya msonkhano umene unanena kuchitika lero, ngati ali mbali ya msonkhano umenewo, analiko, anabwera? Ngati sanabwere, sitimvanso nkhani zina zotsutsana ndi msonkhano umene unachitikalo? Mphekesera za milandu imene tikumva kapena kuti milandu imene akufuna kuwayimba a secretary general chipani chanu Michael Yati ndi milandu akuti yo imene pa Chingerezi amati felony, imene imatengedwa kuti ndi milandu yayikulu, ndipo munthu akakhala kuti ampeza kuti milandu imeneyo ndiolakwa choncho, chilango chake chimatha kukhala cha kuseva jere pa posachepera chaka, kapena malamulo athu mafika kuti mwina mpaka munthu ukaphedwa poti, koma kumalawi poti sizimaterewa, almost like kuti kukhala ndithu ku zaka zambiri. Inu chipani chanu chili ndi masankho chaka chamawa, komanso awa ndi a secretary general, ndinganene kuti mwini wake wa chipani, atakhala kuti apezeka kuti ndi olakwa akaliati ndi mwina mwake asungidwa ku ndende, kuzitanthauza kuti mwina mwake sakutenga nawo gawo ku chipani. Inu mwafika pa level yokuti muzitha kuziganizira zimenezo kuti zitha kutheka kuti aKaliati mwina mwake satenga nawo gawo potengera zinthu zimene zikuchitikazi? I hope ndikumaliza. Zikomo. Ma mmene ndanenera kuti msonkhano wathu wachitika and the secretary, deputy secretary general ndiye kuti akuyenera kukapanga brief a president malinga ndi mmene malamulo athu amakhalira, zonse zimene takambirana, kuti takambirana nkhani izi ndi izi ndi izi. Mmene ndanenera kuti ndizamkati, mwina sindingathe kuzikamba, komano malingana ndi malamulo athu achipani, tikapanga mkumano otero choncho kuti president panalibepo, ndiye kuti secretary general kapena amene anali chairperson pa mkumano umenewo amakapanga update president. So zimenezo ndi zimene zitachitike. Mwakamba nkhani yokuti milandu imeneyi imene akuti akhudzidwa nayo ndi ya felony, I think it's chapter section 44 kaya something like that, 404. Komano chifukwa choti ifeyo ndi chipani and panopo mmene mukuonera palibepo lawyer pano, so sitingayankhire nkhani za malamulo. Tikanakhala kuti pali lawyer, mwina akanatha kulongosola, koma element yomodzi yokha imene tikhoza kukamba ndiyo ngonena kuti mwanena kuti zitakhala kuti zachitika, nthawi zambiri mwina chinthu choti sichinachitike zimakhala bwino osachiganizira kwambiri, kuti osaneneratu kuti chitachitika ichi tipanga zakuti. Mafunika kuti muwoloke kayi mtsinjewo, mufike kumeneko, then matha kukhala pansi ndikukambirana ndikuona kunena kuti kodi apapa tipanga bwanji. Ndiye imeneyoyo tiyeni tisiyeni choncho. Mmene tanenera, ife tingoyang'ana mmene zinthu zikuyenderamo, kuti pena pake zikutipatsa mafunso ngati kuti zinthuzi pakuchitika ndale zina zimene zili zosakhala bwino. So ndithokoze kwambiri kuti munabwera tolankhani nonse kukhala nafe pa mkumano umene. Tidzikupatsani ma updates pakakhala zinthu zina zimene zingathenso mwina kufunikira kotero. Mundilole kuti ndingowapatsa national organizing secretary kuti pa nkhani yathu yomweyi angotseka, tikatero tibalalike. Zikomo. Zikomo kwambiri, honorable. Ine mawu ambiri ndilibe. A director of youth ayankhula kale zofunikira, anjawalanso ayankhula kale, amene ali a national publicity secretary athu. Iwowa ntchito zawo ndi zimenezozo, so ine sindingachite comment zambiri. Ndingothokoza kuti pano pali anzanga, pali honorable Newton Kambala amene ali kumanja kwathuku, palinso director of youth aku northern region, northern north region, Afik Mbewe, palinso director of youth central region, Aaron, ndinso palinso honorable Mavuto Banda amene ali national director athu social welfare and protocol, ndi amene mukuwadziwa kale, munaona kale anzanga pano, national director of youth kumanzere kwangaku ndi a national publicity secretary. Kwakukulu tingothokoza kuti munatipatsa platform imeneyi kuti mumve mmene zinthu zikuyendera. Zikomo kwambiri. Mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe, pamene chipani cha UTM chabwera poyera kufotokoza kuti chizikhala chikuyankhulapo zokhuzana kumangidwa kwa mayi Patricia Kaliati amene ali secretary general wa chipani chimenechi. And mukufotokoza kwawo anena kuti NEC, kapena kuti National Executive Committee, inakumana lero lino ndipo msonkhano sudalephereke, zimene zili zosiyana ndi mmene adafotokozera president wa chipani chimenechi a Michael Usi kuti msonkhano sukhalako chifukwa chokuti a Patricia Kaliati atengedwa ndi apolisi. Koma apa asimikizira mtundu wa Malawi kuti iwowo sanamvere zimenezo ndipo adachita msonkhano.